Kuki-Zo community na thadoraki state pin natraga memorandum khudingda Sasinnaba Puwari amasung semjin sajinba wari sing hapchinduna ngang sagliba si Naga gi Puwari bu semdoknaba amasung Naga Meeyam bu Usittabani haina United Naga Council UNC na fongdokre UNC gi Information and Publicity Secretary James Hauna ngasi thadoraki Cherol amada thokliba irang asi loishinaba UNC na honaba yaba thabak sing honaki adubu khudingmak aseng ba achum mamai kaida lakpa ngamdri Congress lengak matamda senapati dagi kangpok piamasung Chandel dagi Tengnopal district sem ki basi administration ki khudong chanabani haibagi mingda Kuki-Zo bu themna ba thawongni hairiba district ani sem ki basi Kuki-Zo gi ishuni jo Meeyam gi diyaw kide India lengak Israel gi Prime Minister European Parliament amasung UNO da Thaba Cherol sigadu aranba lamgi lamkhay amasung semjin sajinba Puwari di yumfam moibani Authorities sing asibu apang basibani Kuki wahay asi English ka bachani pan kuntra degi lisika bachani pan nimfugi matamda tarakibani Israel gi Prime Minister da thaba memorandum gi mari suba parada yauriba Kuki Hills haibasi leitaba mani UNO da Thaba Cherol da Nagana Taba district ta Kuki-Zo na khundaba mafam Singda anobu khul sing semga libasi ing lising chamapan marifutaragi mama matamda thokkiba muknabagi thaudokta lanjenaba singini hairibasi authority gi mamang the illegal immigrants sing lotsin bani MIC da Thaba Cherol dasu Anglo Kuki war haina yauribasi su asengbu war nate Kuki rebellion ni mercenary tribe oina British na makoi buyam na kana boina lauki matamatu da Chandel Ukhrul amasung Tamenglong da leiba Naga Singda miot minay chathakibani hauzik amuk Chandel Tengnopal amasung Churachandpur district sing makoi gini haina fongdorakiba asisu aran bani Puwari ki machak singdagi Naga maru oina Jelangrong singna Kuki-Zo dagi hanna Churachandpur da khundaramki dubu Puwari semdoktuna Naga tribe mapanbu Kuki tribe ni haina makoi na aran batauri amaromda Moreda anobo khul kaya semgatuna Myanmar dagi Kuki-Zo pushilakpagi thabak chathari thawong asi center amasung state lengak na thinghaudrabadi Manipur gi yelhomi sing minority tarakani Kuki-Zo na so Naga gi lamda henjinduna makhoi gi lamni haijinba amasung Puwari semdoktuna aranba tawriba sileptrabadi UNC na yengduna leiroi aranba semdokpadi haujik so adumak yari haina Cherol aseda fongdorakli